Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, Departman Lanplwa i donn plis detay lo peyman 13yenm mwan pour sekter prive. Minister Ledikasyon in konmans en proze pilot dan de lekol pour pli byen konpran lafason ki bann etidyan i aprann. Anbasader Ameriken ek nouvo sharze dafer lanbasad Ameriken isi Sesel in zwenn avek medya pour koz lo zot plan pour kontinyen ranforsi relasyon bilateral ant Sesel ek Lanmerik. E finalman, Lasosyasyon Dimoun Aze pe travay ansanm avek CEPS lo en nouvo dokiman ki pou gid travay sa lasosyasyon. Lo size peyman 13yenm mwan pour sekter prive, Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Veronique Bresson, i dir ki 50% pou mandatwar e 50% pou baze lo performans. E sa pou leka ziska lafen 2025. E zis pour fer rapel ki Lasanble ti aprouv en prozedlwa lo sa size yer. Alor, ti neseser ki gouvernman i retourn devan Lasanble pour anmenn lamannman avek lalwa, sa lalwa orizinal, sa 13yenm mwan, baze lo desizyon ki'n pran konsernan ki mannyer sa lalwa pou aplikab pour 2023 avek bann lannen ki swiv. 2022, sa laranzman peyman ki ti vin 50% mandatwar, 50% baze lo performans, ti premye fwa i aplike 2022. So, i ti neseser ki nou, konman Departman Lanplwa, apre ki son letan ti'n fini, pour nou fer en evalyasyon ki mannyer sa in marse. Akoz parey nou konnen, i annan serten landrwa travay ki zot sistenm performance management pa ti egziste. Sa lalwa ti pe demann zot pour entrodwir enn. E so, i ti neseser pour nou go back kot sa bann lorganizasyon, pour nou regarde, evalye ki mannyer in marse pour zot, pour gouvernman deside si sa pou kontinyen pour bann lannen ki pe vini. Sa laranzman pey baze lo performans. Alor, nou'n fer sa, pour sa evalyasyon, nou'n fer li dan de faz. Premye faz, sa evalyasyon, nou ti fer li atraver en survey ki nou ti fer avek 250 private sectors, lakonpannyen private sectors, pour nou al anver zot, pour zot donn nou lenformasyon ki mannyer sa laranzman in marse pour zot. Sa survey nou ti fer li okour en lespas en mwan ou en mwan edmi apre Zanvye, akoz parey ou konnen, deadline pour pey 13yenm mwan i le 31 Zanvye. So, nou bezwen esper sa dat fini. So, apartir Fevriye, apre bout Mars, nou ti fer sa survey avek lorganizasyon. Rezilta ki nou ti gannyen dan sa survey, se ki ti annan 250 sekter, lakonpannyen prive ki ti partisipe. Nou ti target en pe plis, me selman se 250 ki ti respond pour nou kestyonner. Dan sa 250, laplipar ti dir nou pour dir zot in pey sa 13yenm mwan an antye. Be pour nou sa, nou'n vwar pour dir i defeat sa aim ki nou ti annan konsernan 13yenm mwan, pour fer li baze lo performans, pour ki i annan en pti pe plis prodiktivite dan bann landrwa travay, pour ki travayer i prodwir plis, lakonpannyen i fer pli byen e pei i benefisye an zeneral. So, me selman rezon ki zot in donn nou, akoz zot in fer sa, se, i annan ki dir nou, zot in anvi pey zot travayer amount antye. I annan in dir nou, zot ti napa kapasite pour zot met sa appraisal system an plas. Apre, i annan en lot konstrent ki zot in dir nou, zot pa'n kapab, akoz ti en pti pe tar, zot pa'n kapab entrodwir sa sistenm in time pour zot kapab fer appraisal lafen lannen. Dezyenm evalyasyon ki nou'n fer, nou ti fer konsiltasyon avek tou bann stakeholders. Nou ti konsilte travayer through zot bann linyon. Apre nou ti konsilte anplwayer osi, zot osi atraver zot bann lorganizasyon. E sa nou ti fer an Me sa lannen. Nou ti fer sa konsiltasyon, nou ti fer li okour 2 zour. Nou ti pran desizyon osi pour nou konsilte bann HR managers, akoz zot osi, zot en parti kle dan sa laranzman, akoz zot ki sipoze met an plas sa bann appraisal system, apre ki zot, zot okip sa bann evalyasyon ki ganny fer avek travayer. So, dan nou konsiltasyon, nou'n vwar lo kote travayer, zot in dir zot ti a kontan sa 13enm mwan lapey i retourn 100% mandatwar, parey ti ete pour bann lannen avan, 2017 an montan. Zot ti a kontan zis travayer i ganny peye sa alafen lannen san okenn kondisyon i atase avek. Me selman zot dir si sa pa en opsyon, zot ti a kontan ki sa i ganny mentenir 50% mandatwar, 50% performance based pour le moman, akoz zot ti pe santi pour dir anplwayer pa ankor pare pour al lo sa 100% performance based. Lo kote anplwayer, zot parey nou konnen, zot pa tro an faver sa benefis 13enm mwan lapey. Zot, zot ti dir zot krwar i devret ganny aboli altogether. Zot krwar gouvernman pa devret enterfer pour dir ki lapey pour donn zot, ki benefis pour donn zot travayer. Les bann anplwayer deside volonterman, a zot diskresyon, si zot anvi donnen oubyen non. Zot osi zot ti dir, be, si sa pa posib, alternativ se move li to 100% performance based. Tir li lo sa 50%, met li 100% performance based, ki vedir ki travayer i a ganny evalye lo sa whole amount, apre i a ganny son benefis baze lo son performans. So sa de rezilta ki nou'n gannyen pour nou evalyasyon sa, ki mannyer sa in marse. Nou'n konsilte sa bann rezilta ki nou'n gannyen e nou'n al ver gouvernman pour fer serten desizyon ki bezwen ganny fer. Ki nou'n dir pour dir nou'n vwar baze lo bann rezilta ki bann lorganizasyon pa ankor pare pour sa benefis al 100%. Gouvernman pa pe vwar li konman en opsyon pour retourn sa benefis 100% mandatwar, savedir travayer i ganny li, i ganny sa larzan otomatik, akoz parey mon'n eksplik li pli boner, konman en pei, nou devret pe regard devan e pe regarde ki mannyer keksoz i kapab amelyore dan landrwa travay pour benefis pei avek tou dimoun an zeneral. E osi gouvernman pa'n pran sa opsyon kot anplwayer pe dir aboli sa benefis an zeneral. Selman pozisyon ki'n ganny pran, se ki sa 50% mandatwar avek sa 50% ki baze lo performans, i pou ganny mentenir pour ankor 3 an. Savedir pour 2023, 2024 avek 2025. Sa bann provizyon ki ganny trouve dan sa benefis ki ti egziste an 2022, i pou reste. Savedir pe ganny mentenir. Apre, i annan nouvo provizyon ki'n ganny azoute. Nouvo provizyon ki fek ganny entrodwir la, so i pou aplikab apartir 2023. Sa i vedir ki oparavan, pour 13enm mwan lapey, parey zot konnen, ti dir fodre dimoun i dan lanplwa le 1er Zanvye, e i ankor la le 31 Desanm. Sa in sanze. Savedir prezan, en travayer i kapab konmans travay nenport ki letan dan lannen. I konmans Mars, i konmans Zen, provided ki ler in ariv le 31 Desanm, i pa ankor lo probasyon, i pou ganny son benefis 13enm mwan. Me selman, sa pou ganny kalkile lo proporsyon. Savedir i pou ganny baze lo kantite mwan ki in fer. I pa pou ganny full parey en dimoun ki'n la depi le 1er Zanvye. I a ganny proporsyon son bann mwan ki in benefisye. Dezyenmman, sanzman ki'n ganny fer, en dimoun ki ganny par lao 45 450 roupi, i pa eligible pour li ganny en 13enm mwan lapey. I pa eligible pour ganny benefis. Me selman si son anplwayer volonterman i deside peye. Me selman sa i aplikab selman pour Seselwa. I pa pou bezwen pey taks pour sa bout ki tonm par anba 45 450. Taks pou aplikab pour sa bout ki par lao 45 450. Vedir, par egzanp, si en dimoun i ganny 50 000 roupi, i pa pou pey taks pour 45 450, me selman sa bout par lao sa 5000, 4000 e kek roupi, i pou bezwen pey taks. So sa en nouvo lentrodiksyon. Anplwayer i annan sa responsabilite pour li dir son travayer kwa ki'n dedwir lo son benefis. Dan sa lalwa ki'n ganny amande, anplwayer pou bezwen donn detay. I pa zis bezwen dir mon'n dedwir sa, me selman i bezwen donn son details, kisisa ki'n dedwir lo 13yenm mwan lapey sa travayer. Pour sa travayer kapab vwar e apresye pour li menm, demann kestyon, apre si li i vwar pour dir sa, it was not just and fair, li kapab pran son desizyon ki pou fer avek, si pou konteste through sa, parey mon dir, sa grievance procedure. En lot nouvo laranzman ki pou aplikab apartir 2023, se ki en travayer ki li, i kapab i ti la Zanvye, oubyen i pa ti la Zanvye, me selman in la pandan sa lannen ki sa 13yenm mwan i aplikab. Kanmenm in konmans Mars, apre i ale an Septanm, i deside kite an Septanm, i kapab ganny son proporsyon li osi, son 13yenm mwan lapey. Me selman, sa dimoun fodre i pa ti ankor lo probasyon, fodre i pa pe kite akoz in fail son probasyon, savedir pe ganny terminate akoz in fail son probasyon, oubyen pe ganny terminate pour rezon disipliner. As long ki i meet sa bann kondisyon, savedir i pe kit byen, i pe resign byen prop, apre i pa lo probasyon, then i pou ganny sa proporsyon pour sa kantite mwan ki in travay dan sa lannen ki kalifye, apre ansanm avek son bann lezot benefis ki ganny peye, parey si in ganny son bann konze ki in accrue, si i due konpansasyon, and so on and so forth. So sa pou vin en lot benefis apar ki pou gannyen avek son bann benefis. Mon le refer sorti pour sa dernyen provizyon ki mon'n dir la, savedir si en dimoun in kite anytime pandan lannen, i pa'n ariv le 31 Desanm, i pe kite, i pa pou aplikab pour 2023. I pou konmans aplikab lannen prosenn, 2024. Akoz la, nou rekonnet i en pti pe tar ki sa lenformasyon pe sorti, nou'n ariv pre lafen lannen. So, i pa pou fer lo lorganizasyon ki petet zot pa'n plan pour sa bann kalite depans, pour zot bann travayer ki'n fini kite. Kekfwa i annan lorganizasyon ki travayer in fini kite depi Zen, depi Out, li pa'n plan pour annan sa kalite depans. So, desizyon ki'n ganny pran se apartir 2024. Savedir la zot in ganny advance notice. Apartir 2024, si ou annan ou travayer ki kite pandan lannen, i pa la le 31, sa i pou aplikab. Tou larestan i aplikab apartir 2023. Minister Ledikasyon in konmans en proze pilot dan de lekol, sa i lekol primer Au Cap e lekol segonder Plaisance, pour pli byen konpran pa selman nivo akademik bann etidyan, me osi lafason ki zot konpran keksoz. CGL Education, en lakonpannyen ki baze Grann Bretanny, ki pe ed Minister Ledikasyon enplimant sa proze. So on TestWise, you're going to have your student data, you'll have your assessments, and you'll also be able to generate the reports that you need. For past, very important to note, your past interventions, which are the questions that you can use to help the children once you've got your past results, are also available via TestWise. Okay, so as I run through the platform, you know, you can pick up those things. I will obviously provide you with some training documents afterwards so that you can, you know, go back and check the notes. Premyerman, Miss Katrina, kwa sa tes e akoz ki enportan? Ok, so sa ki nou pe fer la i en proze pilot anliny avek sa proze ki nou annan pour nou anmenn ledikasyon pli enkliziv dan nou sistenm. So nou annan sa de lekol, Au Cap primer avek Plaisance segonder, kot nou pe sey fer diferan keksoz pour nou sey pli byen konpran nou zanfan, pour nou pli byen kapab konpran zot, pour nou kapab support zot apre dan zot laprantisaz e dan zot byennet an zeneral. Alor, ki nou'n fer la, nou'n partner avek sa lakonpannyen GL Education, ki zot pe vini pour zot pilot de diferan kalite tool, sa lenstriman, parey nou dir. So, premye, i annan enn ki apel PASS, Pupil Attitude to Self and School. Kot sa i plis en survey, en kestyonner, kot i get diferan laspe leksperyans sa zanfan. So sa i en pti pour nou konpran li son leksperyans, son perspektiv lo son lekol. E i konmans dan pti zanfan, all the way up to S5. Sa lot i CAT4, ki stand for Cognitive Ability Test, 4th edition. So sa enn, i annan diferan aktivite ki get diferan domenn abilite entelektyel en zanfan, e i relye avek son performans akademik, son potansyel pour aprann dan en fason. So again, i annan diferan laspe ki pour diferan laz zanfan. So again, nou pou pran zanfan P1 ziska S5, i pa mean ki zot tou zot pou fer egzakteman menm aktivite, i grade pour zot laz. E so nou pe pran en group zanfan dan sak lekol, dan sak sa de lekol, e nou pe osi gete fer sir nou annan fi ek garson, e osi zanfan ki annan diferan abilite entelektyel. Akoz, byensir, sa bann assessment in ganny servi dan diferan pei, me nou, nou bezwen gete ki mannyer i marse dan nou konteks. E nou anvi fer sir ki nou annan zanfan diferan abilite, diferan karakteristik, pour nou gete zisteman ki mannyer i fonksyonnen pour sa bann diferan group. E then nou konnen pour dir eski i pou en bon keksoz pour sa group, pour sa lot, eski nou pou bezwen fer li, me avek serten azisteman. So, sanmenm sa ki pe permet nou pour nou vreman eseye konpran byen sa bann tools e ki mannyer kekfwa i kapab anmenn en bon keksoz pour nou bann lekol e nou bann zelev. So, Plaisance Segonder avek Au Cap Primer in ganny swazir akoz zot deza form parti de sa proze ki nou annan pour anmenn ledikasyon inkliziv. Nou ti dir nou anvi sey anmenn sa, me i annan diferan laspe, i annan diferan dimansyon. E nou bezwen fer sir ki nou sey sa bann diferan keksoz dan sanmenm sa lanvironnman avan nou anmenn li dan en pli gran lanpler dan diferan lekol. Alor, e sa de lekol in ganny swazir akoz zot zisteman deza dan sa proze ki nou annan. Konbyen i pou koute sa progranm? Lo kote sa pilot project, i en keksoz ki nou pe ganny free, sa lakonpannyen pe willing pour zot vin fer. Nou, byensir, nou kouver serten lozistik ki annan pour fer avek vizit sa konsiltan. Me i vreman, zot pe allow nou pour nou eseye, pour nou then gete ki mannyer i pou vini. So, si nou deside pour nou apre kontinyen avek sa bann tools, la nou ava bezwen diskite ki mannyer son kou pou vini, depandan kekfwa kantite etidyan, ki kalite etidyan ki nou pou anvizaze pour nou kontinyen avek. Petet, lekel sa bann teachers ki pe ganny train la? Sa ki bann dimoun ki ou pe vwar la, i enkli sirtou bann head teacher sa de lekol primer, nou annan sa de special education needs coordinator dan sa de lekol, akoz zot bann dimoun ki pe vreman lead sa proze lo kote teknik dan lekol. Apre nou annan en pe nou bann manm nou Inclusive Education Working Group, en pe nou bann dimoun lo kote student support, psychology, special needs, akoz ki zisteman nou travay avek diferan abilite etidyan e nou fer assessment osi. Alor, i sa pti group ki vreman nou pe fer la, avek sipor lezot dimoun dan lekol, parey nou bann dimoun IT, par egzanp, e lezot. Apepre konbyen etidyan ki pe partisip dan sa proze? Lo kote lekol primer, nou pe pran 30 zanfan an tou, senk dan sak nivo, P1 ziska P6. E pour segonder, nou pe pran 40 zanfan, 10 sakenn, 10 dan sak nivo, S1 ziska S4. S5 pe fer legzanmen, so nou pe plito pran S1 ziska S4. You can see the icons there. We've got managed schools. We've got users, so those are the teachers that you can add to the Testwise account. We have something called sittings. That's where you will add the sittings for when the students actually take the assessments or the survey. You have students, which is the student data information. Services is how many credits you have left, so that's how your account is going on for CAT 4 and PASS. You have reports. You've got an upload responses, so you can, you know, if you need to access our technical support, you can use that to upload any information. And as I say, you've got the past interventions on there. And you've also got access to training where it says Getting Started Webinars. So if you actually need to go back and do some training, you can access it through the platform. Mannyer ou krwar sa training pou ed ou pou kapab fer sa tes avek manrmay? Bon, sa training li menm li pe montre nou sa baz teknik ki nou konman bann edikater ki lo teren, ki nou pou bezwen antreprann, first of all, pour nou kapab konnen, vin familiar avek, pour nou kapab al fer avek nou bann etidyan. E sa bann test, parey Mrs Albalouchi in enform nou, i pou ed nou konman bann edikater pour nou kapab ganny at least en apersi, ouswa petet en lide lo ki nivo akademik nou zanfan i lo la, e pa zis akademik, lo lezot laspe osi laprantisaz. sorry, laprantisaz. E from there, nou konman bann edikater, la bann lentervansyon i ava kapab ganny fer, especially par bann special needs coordinator, nou fer sa ki nou apel bann access accommodation. So, ler nou'n fini ganny en lide ki nivo nou zanfan i ete, ki difikilte nou zanfan pe eksperyanse, e from there, serten lentervansyon i ava kapab ganny fer, e la sa zanfan i ava ganny sa led neseser ki li i bezwen. Selman, sa pe pran zis 10 zanfan dan sak level. Ki mannyer ou pou, petet i pou annan zanfan ki pou ganny left behind, non? Bon, parey in ganny enformen ki pou dir sa i en pilot study ki pe ganny fer pour nou kapab ganny en lide ki mannyer premyerman sa i kapab, sa i ganny servi. And from there, ler nou kapab ganny sa knowledge, sa skills, so ki mannyer sa platform i ganny servi e tou sa i marse, e la prezan la, nou ava kapab anmenn li pli pros avek lezot etidyan. Sa 10 manrmay, nou'n swazir li dan diferan kategori. So, i annan zanfan ki, parey nou dir zot very low academically, e i annan zanfan ki average, e zanfan ki high osi. Akoz ler nou pou fer sa report at the end of the session, nou pou war ki pou dir nou bezwen zanfan lo diferan level pour nou kapab annan en report ki fair, en report ki nou target diferan level of students. Lanbasad Ameriken isi Sesel in ganny en nouvo chargé d'affaires, sa i Msye Adham Lufti. Msye Lufti, ansanm avek anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, in zwenn avek medya pour zisteman koz lo zot plan pour kontinyen ranforsi relasyon bilateral ant le de pei. We've always had a very good relationship, a lot of cooperation, but I see a lot of potential for more and broader cooperation, and I've already seen many instances of that. For instance, just recently I had a chance to meet with a couple of what we call International Visitor Leadership Program alumni, and they had a chance to go to the United States and look at issues in managing of fisheries. And this comes off of a recent initiative we had to see how we can help and support in promoting aquaculture industries here in Seychelles. Also, we recently had a Fulbright scholar on the ground here. It was a CNN editor who was at the University of Seychelles talking about how to develop a curriculum for journalism. So there's a number of different things that happened just recently. Again, we had a team from our drug enforcement agency out here providing training to law enforcement officials on drug enforcement activities and investigations. So just a lot of variety of things, and I think that's great because it's a reflection of that we are really engaged in building. But I'll go ahead and pass it to Adham, and again, you know, very excited. He arrived just last week. We've been doing a round of different meetings and introductions. I had a chance yesterday to introduce him to the Ministry of Foreign Affairs team, and, you know, very excited that he was able to talk to them and look forward to collaborating closely with them. So to Adham, I'll pass it to him. I'm absolutely thrilled to be here serving the United States as chargé d'affaires at the U.S. Embassy in Victoria. And as Ambassador Jardine said, this is a wonderful opportunity for us to grow and build out the relationship and the wonderful partnerships that we already have with the government and the people of Seychelles on a full range of global and regional priorities that we have here, including educational exchanges, good governance, and climate change, and many others. So I'm looking forward to the next 3 years that I'm going to have here in the country, working with all of you to help make this relationship a better and stronger one for the time coming up. How do you work within Seychelles and your day-to-day running in Seychelles? As Ambassador Jardine said, we have a very robust slate of programs and opportunities to build the partnership out over the next few years that I'm going to be here. I look forward to all of them. In addition to the educational and cultural exchanges that he mentioned, we also have a lot of work that we're doing on good governance in the region and partnering with others here in the government as well as with regional governments to make sure that we're working on some of those transnational issues like money laundering and illicit drug trade. And I think there's room for us to be good partners in that. As Ambassador Jardine mentioned, we want to be the partner of choice. So those will be some of the priorities that I will take on as I move into this position. But in addition, I want to make sure that I'm just able to partner with and listen to my counterparts in the Seychelles government. So I want to hear from them, what are the priorities, where are there opportunities for us to work together moving forward. I don't want to come in and with a predetermined idea of what the priorities here are without talking to the local partners first. So I'm going to be doing a lot of listening before I do a lot of the engaging on new projects. And recently there was the US Africa Summit. What outcomes of the summit do we expect to benefit from? And there's also the talks about the establishment of the multidimensional vulnerability index. In this context, maybe what fields of cooperation will Seychelles benefit from the US? So I know that President Ramkalawan has been named as the head of that group of small island developing states, and that one of the priorities that's being looked at is further development of this multidimensional variable index. And we can fully understand that because it seems like it would give a better chance for Seychelles to show where its strengths and weaknesses are in a regional and international context. So we are keenly aware of the importance of that to the Seychelles government. We want to partner on that as well, and looking for ways to keep that conversation going. Ambassador Jardine, is there anything else? The president's participation there, President Ramkalawan, and his interjections there, I think were very important in highlighting the issues and concerns of the small island nations and of the issues that Seychelles has in particular, but especially in looking at some issues related to vulnerability, climate change, and other factors. And it's great to see that he was at the UN General Assembly and he took on this leadership position within the small island nations. And he's really been a very articulate and effective individual in sort of highlighting what are the issues and concerns. And when you talk about this sort of multidimensional vulnerability index, I mean, I certainly understand that, and I think it's an issue that the US government is aware of, the challenges of really capturing what are the impacts, what are the challenges, and what are the economic implications of those challenges for countries like Seychelles. Because the real challenge is that, for instance, Seychelles is identified as upper income, and so may not have access to as much of the international financing, aid, and support because of that status. But we recognize that that doesn't accurately necessarily reflect all the challenges the government has when it comes to the revenues it might have, the resources it might have, and the issues or challenges it's trying to mitigate. So I think this is a very important dialogue, and it's very positive and I think very good that the president is being able to highlight this and elevate this. And it's something that, you know, we are seeing how we can be responsive, and we'll follow up with him as well. Just to follow up on that question, Ambassador, many Seychellois think that the US Embassy, when they are in the Seychelles, they give talks or, like, they have workshops and all, compared to many other embassies who really invest in the country, and we haven't seen that. What are your intentions now? Again, I think it's a different approach sort of philosophically. I mean, we do invest, you know, broadly. I mean, we put a lot of resources into international institutions like the World Bank, the IMF. I mean, we're one of the primary funders. We put a lot of resources into the UN, like UNODC, and the UNODC operations here receive significant funding from the US. So I think it's a bit of a misnomer to say, well, US isn't investing in Seychelles. We're investing in different ways. I mean, for instance, with the pandemic support, we invested heavily in the WHO, and we're the leading investors in those efforts related to COVID. And we, you know, by far were the, you know, the amount of money we put in that was by far greater than any other country. So it may not be as evident to many people because we're not putting big signs on a building that this was built by the US, but we are supporting Seychellois through these various international organizations that contribute significantly to the quality of life here, whether it's in the public health, whether it's in education, financing, or other aspects. The other thing we try to focus on also, it's about investing in people. And for us, people are really important. Ultimately, you want to give people the tools to be able to improve their own lives, to develop themselves, support their families, and to make Seychelles you know, a more prosperous place. So again, I mean, you can look at the different approaches, but I would say, you know, we're investing in the international institutions that provide stability, prosperity for everybody, investing heavily in billions of dollars. And we're also investing in people through, we're investing in people. And so, you know, people can go back and forth on the merits of a different philosophy, whether you build a building or you invest in a person. I personally feel like the people are more important. At this point, with the opening of the US embassy here, maybe we were expecting to have a resident ambassador, sure, and we still have a chargé d'affaires. Yes. When do we expect to have a resident ambassador? And maybe now that we have a chargé d'affaires, what services or facilities will be provided here? Sure. We definitely have heard the request of the government, the president, the foreign minister, and others have said it's very important to have a resident ambassador here, and I agree, the US government agrees. And so we are in the process of selecting an ambassador. The challenge is it takes a little bit of time. You may recall, I was actually nominated in July of last year, of 2022, but I wasn't confirmed until that December. So it just takes a little bit of time, and I just ask folks to be patient. But we think there is a value in having a resident ambassador here as well. Till then, you have to settle for me, which, you know, I hope you're happy, but I've really enjoyed my experiences and the times I've been here. And I've been here a number of times. As I said, I presented my credentials in March, and I've been back essentially every month since then for extended periods. So I've been doing a lot of outreach and getting to know people, learning about Seychelles, and building that relationship and connection. So I think that that relationship and my personal engagement will go a long way. It helps, though, having someone physically here as a chargé d'affaires, because that ongoing discussion, follow-up, day-to-day dialogue is really important. And so I think we're really working very closely to try to make sure that people in Seychelles feel like there is a presence by the US government, whether it's through my presence or with Adham here. As to the other question on the visas, we are aware of the desire to have visa services here, and we're looking at how we can do that. We still, for some visa services, where an individual hasn't had a visa before and they need to have a new visa, they'll have to go down to Mauritius, and we're very sorry about that. But we try to build in more flexibility. So, for instance, if an individual has already had a visa and they just want to renew it, they can go ahead and send the application down, and they can do the renewal without having to travel. So we're trying to provide more flexibilities, more opportunities so that people don't have to go to Mauritius. What are the other services that your office will be providing in Seychelles? No, it's a good question. You know, for American citizens, if they're in an emergency, they'll be able to provide some services here, support to individuals if they have some issues that come up. There's a contact person here on the ground that they can talk to for those American citizens. And again, you know, if there's questions, we recommend people, if they have questions about consular services, you can go online. We have an email online. You reach out, they respond right away. So there should be seamless communications. If people have specific consular questions, all that's available online. And so it adds a lot of flexibility to people. They don't have to worry about trying to call somebody or reach somebody. And they will get an immediate or a very timely, very quick response. Why this sudden interest in Seychelles when you didn't have an embassy here? We've had engagement consistently, even in the times where we've not had an embassy. So we've always been doing outreach programs, exchanges, activities. We've had what they call a consular agent that's been here on the ground, and we've actually, one of the consular agent employees is now working in the embassy. So there's been continuity there. The reason, I think, is when you look back at the time that we had decided to close the embassy, there was internal in the United States, there was a discussion about how do we be more efficient, how can we, you know, look at cost savings and a lot of different factors. But I think there was a realization for us within the US government that you really can only do so much at a distance. In order to engage, to develop a relationship, to have the connections, you need to have people on the ground. And so that, I think, has prompted us to think about how we can have people on the ground. And we've been doing it here in Seychelles. We've also done it, we've opened up a couple of new embassies in the Pacific Islands. And just realizing that there is a range of different communities in which we haven't been as engaged as we could be. We have been engaged, but we wanted to do more. And then the other thing is, when you think about Seychelles, you know, people focus on the fact that it's small size as far as land, but it covers quite a large area of ocean. You know, the one line I think I've heard from the president is that Seychelles is not so much a small island nation, but a large, you know, ocean nation. And so it covers quite a large area. And I think as we look at the challenges that we're facing globally, whether it's climate change, transnational criminal activity, there's a host of other issues that we all share an interest in and want to address. And to be able to work together on these issues is very important. And being able to do it with someone like Adham here is how we can be more effective. In the mid-1990s, there was the closing of the American tracking station here. Yes. Maybe some people back then felt that the Americans had lost interest in the Seychelles. Yeah. And as she mentioned, now there's a renewed interest, and we're even hearing about the construction of some sort of intelligence center here. Is that right? Oh, that's the first I heard of an intelligence center here. No, you know, again, we shut down the station at the time. I think there was a couple of different reasons. I wasn't here, so, you know, apologies if I'm not quite capturing all of it, but there was, I guess, a request for increasing, you know, sort of costs of maintaining it here. The equipment was becoming more, I think, older, and there's questions about upgrading the equipment, whether it made sense, and whether more of the work of the tracking station could be done remotely. And so I think for various reasons, there was a decision, primarily, I think, about cost, that the tracking station really was no longer needed. It had become, in a sense, almost obsolete. I'm not sure what the other thing that, you know, you were talking about, Shirley, about some facility. We are, you know, very much looking to see if we can identify a location for a new embassy. We are presently in the Oliaji building, which is great, really have a very good relationship with the ownership there. Very fortunate to have had that space. But again, we're hoping to grow, and so, you know, actively looking for space where we can have a larger presence in an existing sort of commercial space. So that's something that we are looking at. E finalman, byento Lasosyasyon Dimoun Aze pou annan en nouvo dokiman ki pou gid lafason ki sa lasosyasyon i fonksyonnen, sirtou lo nivo distrik. Se lorganizasyon ki regroup sosyete sivil, CEPS, ki pe travay avek Lasosyasyon Dimoun Aze pou finaliz sa dokiman. Nou pou fer en pti revi parkour depi konmansman ziska prezan, me osi eleman enportan dan sa gid oubyen dan sa ki nou zot in apel li en konstitisyon. An realite, ozordi i zour kot zot pou deside egzakteman ki mannyer zot pou apel li. E sa i en dokiman pour zot. Savedir zot menm ki annan pouvwar lo la. Zot menm ki pou deside ki mannyer sa dokiman pou deservi zot. Alor, i en plezir pour mwan partaz sa avek zot. Sa ki byen, se ki sa i en dokiman ki zot menm zot ki travay lo la, bann reprezantan, e ozordi mon pe remet devan zot sa dokiman ki zot menm, apre, zot pou ganny sans menm depouy li plis pour fer li vin enn ki vreman fonksyonnel dan zot distrik. Ki sa nouvo konstitisyon i reprezante pour lasosyasyon? Alor, sa nouvo travay ki nou'n prezante bomaten, se en revi, en revi sa konstitisyon ki nou ti annan o nivo distrik. Nou'n vwar li neseser pour nou tir li konman konstitisyon, me konman en guidelines. Akoz nou pe ganny tro bokou problenm avek labank, partou. Zot krwar i annan tro bokou konstitisyon. Nou annan 27 distrik, nou pa kapab annan 27 konstitisyon. So, sa i bann guidelines, sa i bann guidelines ki tou bann distrik, sa i en fason pour ed zot, pour ed zot ler zot annan nouvo manm, nouvo komite, rol ki sakenn i zwe, pour anmenn sa pli bon larmoni o nivo komite distrik selman. La ki sa nouvo guidelines parey ou'n dir in vin an plas, ki bann plan pour bann distrik? Ben la nou asire ki tou bann dimoun, depi son chairperson, son sekreter, son trezorye, zot pou konn egzakteman ki zot rol pour redinamiz nou travay dan kominote, pour nou al ver senior citizen, pour zot kapab rod nouvo manm, mobilize. Ler nou annan senior ansanm, nou anmenn lavi, sa sinerzi ki nou ti annan, nou ti annan en moto Seniors on the Move. Be depi 2, 3 an, ler COVID, apre konmsi nou'n dead menm, be la nou pe revitaliz sa, ki tou dimoun i a konpran en pti pe ki nou rol. I enportan pour nou annan en group senior dan nou distrik. I annan bann valer nou distrik. Kot nou kapab ansanm partaze. Ou ti fer ladofi ape koumsa, mwan mon'n fer koumsa. Be ler nou met ansanm, ki i pli bon, nou kapab annan nouvo fason fer. Nou get bann bezwen dan nou distrik. I annan bokou bann bezwen ki nou bezwen. Sirtou lasante, ki mannyer nou kapab ed lezot. fer bann progranm, al vizit lezot. La ozordi mon aktiv, demen mon kapab tonbe, mon pa pou kontan mon tousel. Ki mannyer nou remet sa moral, rebuild sa mental health nou bann senior. Konnen ki lavi i kontinyen. Pandan plizyer lannen, in annan en minister ki'n soutenir e donn sipor senior citizens. E sa se Community Development. At one point, nou ti osi apel li Local Government. I fer ki sa group senior citizens in toultan anrasinen dan distrik e menm partaz en lespas dan ladministrasyon distrik. E se sa rezon akoz nou annan nou bann DA la ki pe reprezante, akoz zot rol i pa pe neseserman redwir, okontrer, zot rol i pe ganny ranforsi pour zot travay plis ankor avek bann senior citizens, me dan en fason kot zot menm zot bann senior citizens i vin en lanmen drwat pour zot lo nivo distrik. Kot zot, zot nepli bezwen enkyet ki nou pou fer pour nou bann dimoun aze. Nou senpleman poz sa kestyon pour bann dimoun aze. Ki nou kapab fer pour bann dimoun aze, avek bann dimoun aze. I en plezir konman Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pour akey zot isi pour en levennman signifikan dan parkour bann klib seniors dan diferan distrik. An regardan lasal ranpli avek bann seniors ki'n sorti partou dan tou kwen pei, mon kapab dir ki mon vreman fyer pour war zot touzour angaze ek plen avek lenerzi. Mon anvi dir zot tou en gran mersi pour ki zot in vini ozordi. Nou tou nou kapab fyer nou bann klib ki'n kontinyen reste aktiv e osi bann ki'n pran en nouvo souf apre COVID, tel parey Grand Anse Praslin e Pointe Larue ki'n resaman fer zot eleksyon pour ganny zot nouvo komite e fer bouze zot distrik. Felisitasyon a zot tou. Mon pa pou kapab bliye pour remersye CEPS ki pe fourni manm egzekitif bann klib seniors avek bann zouti neseser pour ki zot kapab fer zot klib mars pli byen. Sa se atraver bann formasyon ki ed zot gard rikord e asire ki zot larzan i byen ganny zere. Sa i demontre lenportans accountability dan tou lorganizasyon, pti ou gro, prive ou piblik, ouswa bann lasosyasyon. Mersi CEPS e mersi Msye Lawrence. Mon swete ki nou kontinyen travay ansanm pour siport nou bann trwazyenm az ki enn bann pilye nou sosyete. Mon swet zot tou de bon dan zot bann demars e zot bann aktivite. Parey zot a trouve, i annan li son vizyon, e zot osi trouv son misyon, e ladan i annan sa nation building, kot nou kontinyen konstri nou pep. Eski nou pou kapab konstri nou pep san nou bann senior citizens? Eski nou pou kapab konstri nou pep san sa konesans, sa lasazes, tou sa leksperyans ki zot, zot in pas ladan? Nou kapab vin avek bann lide inovativ, nou kapab vin avek bann nouvo lide. Me leksperyans ki zot annan, i leksperyans ki pei i bezwen. Dan lazenes nou trouv lafors, e dan sa ki pli ansyen nou trouv lasazes. Eski ou kapab koz en pti pe lo sa nouvo konstitisyon li menm? Lenportans nou bann senior citizens dan pei, nou pa pou kapab zanmen fini detaye. E lo nivo nasyonal, i annan sa lasosyasyon senior citizens ki egziste, ki'n anrezistre, e zot osi en manm platform sosyete sivil Sesel. Me zot lasosyasyon i enn ki fer provizyon pour ki zot kapab annan osi bann lezot groupman dan sak distrik. E pandan plizyer lannen, bann distrik, ladministrasyon distrik, in sa partener kle bann klib senior citizens dan distrik. Alor, apre 30 an ki in an egzistans, kot zot in fonksyonnen, kot zot in war bann moman for, bann moman difisil. E la, apre COVID, zot in war nesesite pour reviz zot bann kad legal. Sa i vedir zot gid, zot gid ki pou permet zot fonksyonnen lo nivo distrik. Akoz non selman zot annan sa komite egzekitiv lo nivo nasyonal, la prezan sak distrik i pou annan son prop komite egzekitiv ki pou permet li fer son bann aktivite, ki pou permet li deside ki mannyer li pou fer son kontribisyon, ki mannyer i pou kolabore avek distrik. Kot la nou pe trouv bann progranm i kapab lo nivo kominoter e atraver lasosyasyon lo nivo nasyonal, i kapab deservi pei e menm permet zot ouver e travay lo nivo enternasyonal. Ok, en pti pe kwa ki zot in sanze vreman? Alor, dan zot bann sanzman ki zot in fer, zot in reviz zot bann lobzektif. Avan ti annan 10 lobzektif, e la zot in redwir, zot in anmenn li sis, me tou bann konponan i ganny enkli. Dezyenm keksoz osi, se lafason ki zot bann dimoun i ganny elekte e deservi zot bann rol e manda. E sa ki pli enportan la, se ki sa nivo accountability, kot zot bezwen rann kont, i egziste depi lo nivo distrik e lo nivo nasyonal. Avan zot ti pe fonksyonnen parey en klib, e se pa toultan kot zot ti bezwen fer sir ki zot bann rikord finansye i an ord, kot zot anmas tou zot bann dokiman, larsiv. La zot pe bouz lo en nivo kot zot osi zot pe aliny zot avek tou bann lalwa e bann rekomandasyon nasyonal ki annan anba regilasyon pour bann lasosyasyon fonksyonnen. Lo kote sertifika, mon pa konnen si ou okouran pour ki kalite kour zot in fer, mon krwar de, apre kantite dimoun. Ok. Alor, apre 30 an, se byensir bann dimoun ki ti pli zenn ki'n vin senior. E bann nouvo dimoun pe pran responsabilite lo nivo bann komite. Sa i vedir sa bann nouvo dimoun osi zot bezwen ganny formen. Zot bezwen devlop zot kapasite pour bann chairman dan sa lepok ki nou ete. Sekreter i annan en kantite responsabilite, trezorye. Alor bann formasyon pe kontinyen. Pour le moman, i annan apepre 18 sekreter ki'n fini ganny formasyon lo nivo ki mannyer zot pou administre zot lasosyasyon. I annan ankor nouvo, i annan ki fek kree sa wikenn, e formasyon i kontinyen. Ozordi ti en zour prensipalman pour souliny lenportans sa travay, accountability, souliny lenportans pour zot bann lasosyasyon fonksyonn byen, e souliny lenportans pour ki i kontinyen annan formasyon. Bann sanzman ki'n arive avek zot konstitisyon, se en travay ki zot menm zot, zot in fer, zot in rankontre a trwa repriz depi mwan Zilyet, pour zot reviz sa bann diferan kloz dan zot bann gid e konstitisyon. E la i fer ki zot pe armoniz sa kot tou distrik i pou annan li menm dokiman pour swiv, me avek en serten liberte osi, kot zot kapab swazir en non pour zot distrik, zot ki pou deside lekel, ki mannyer bann dimoun i vin manm. E sa ki pli enportan la, se ki tou sitwayen, apartir laz 55 an, i pou kapab apros komite egzekitiv pour zot vin en manm dan zot distrik. Klib bann trwazyenm az ti formen avek bi pour ankouraz e prezerv en bon lantant e en bon lavi kominoter sen. Vi ki sak zenerasyon dan en kominote i form parti entegral nou sosyete. Bann trwazyenm az, atraver bann loportinite ki bann klib i ofer pour montre son lafors, son bann leksperyans ek laspirasyon. Sa i enn sa deklarasyon ki ti ganny fer plizyer lannen pase, me ki ankor aktyalite ozordi. Ki zot bann senior zot in deside pour garde, akoz ladan i en zoli rezime tou sa ki zot anvi fer e tou sa ki zot pou akonpli. Ladan nou trouv dyalog, partaz e menm aksyon. Avek sa enn size, nou'n ariv alafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e bonswar.